Hello, met wa ayŏng amai adơi. Mơguah anai, jing ñu kâo kiăng ră ruai biă kơ tơlơi ană ƀôn sang ta. Lui yơh kơdŏng kơnuk kơna Yuan, kơdŏng hơtŭt duă Jrai ta. Hơget ta hmâo tơlơi tui lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ană ƀôn sang ta soh sel, samơ̆ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu thâo kơ tơlơi hluh tơdruă kơ ƀing ta. Kơnơ̆ng yua kơ hmư̆, yua kơ tơlơi hơdip. Biă dah anŭn mơnit mông ta dŏ čang jai ƀơi lŏn tơnah anai. Laih anŭn ta ngă pơgrak, grak, grak, grak. Tơnap mơ̆ lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ta lĕ jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, biă dah anŭn tơdu tŏ, rơmuăn tŏ. Lu tơlơi plŏng pơngăt samơ̆ brơi kơ ƀing ta thâo hluh kơ ta hlơi lĕ. Amĭ ama ta hlơi, ơi yă ta hlơi. Hrup anŭn mơ̆n ƀu djơ̆ ôh kơ ƀing ih prŏng kơ ñik ƀing dŏ pơ čar tač rơngiao, ñik kơ ča ƀing ană hơkrŭ, ñik ƀing ană phun rô kơ, ñik ƀing pô ană đuaĭ dŏ pơ čar Mi čar Prăng. Kâo lĕ brơi thâo brơi kơ ƀing ană phung djuai ania glai klô ta anŭn tui anai. Tui kâo ƀuh, tui tơlơi thâo hluh kơ kâo anŭn. Ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ pơ čar Thái, dŏ pơ čar Kur, dŏ pơ čar Mi, dŏ čar Prăng, yua ĕp glaĭ tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap, ƀlŏng pơngăt rơngot hning, laih anŭn ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm kai tơngan kơnuk kơna Yuan klin tơjuă taih čăm peng hnua. Ƀu djơ̆ kơ gơmơi kiăng hơtŏh Jrai glaĭ kơ ƀing ih ôh, tui anŭn mơ̆n kâo čang rơmang kơ abih bang pô hlơi, ka ƀu tơlơi thâo hluh, brơi ƀing hluh brơi kơ kâo đa. Biă dah lu mơnuih pơmĭn hrup hăng meng anai, jing ñu anŭn anai, kâo kiăng ră pơthâo kơ ih, adơi, biă dah anŭn mai hă. Tơdah kâo ngă video, tơdah kâo ngă hơget, kâo ƀu hmâo hiăp sat kơ ƀing ih ôh. Samơ̆ ƀing ih lăng glaĭ tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih hŏ. Ƀing ih hrăm, tơdah ƀing ih ka ƀu thâo. Ƀing ih pơmĭn lĕ, ƀing ih dŏ lăm kai tơngan kơnuk kơna, biă dah ƀing ih dŏ lăm kai tơngan Việt Nam, biă dah anŭn kơnuk kơna Yuan mơak klă. Samơ̆ kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ih tui anai. Mông anai lĕ ƀing ih hiam klă, hiam drơi jăn pran jua. Hŏk mơak tơlơi hơdip kơ ƀing ih, yua dah anŭn Yuan brơi kăn sin, Yuan brơi ƀañ ƀơ̆ng, ih hơ̆k kơdơ̆k. Samơ̆ kâo kiăng pơtă kơ ih sa hrơi tơdơi ƀing ih či ƀuh, laih mơnơ̆ng hơget pơ anăp adih. Ƀing ih či bưp kâo, ƀing ih či bưp phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng čar Mi, mơ̆ng čar pă, pă, pă sa hrơi tơdơi. Ƀing ih či mlâo hăng. Tui anŭn mơ̆n, ƀu djơ̆ kâo kơdrưh ang, kâo hiăp hăng anăp ƀing ih ôh. Yua dah kơ ƀing ih lĕ anŭn Yuan djai dŭm pă, Yuan djai dŭm anai, Yuan lu lut ngă anai adih. Bruă anŭn bruă kơ arăng, bruă kơ ƀing ih pô anŭn lĕ čem pĕ sang anŏ kơ ih. Puih ƀơ̆ng, triăng, mă bruă kơ Ơi Adai, hiăp hiam, hiăp klă. Anŭn tơlơi yôm phăn. Laih dơ̆ng ƀing ih laĭ dơ̆ng, lu črăn dơ̆ng ƀing ih laĭ pơmĭn tui anai tui adih. Tui hăng ih ƀuh laih. Ama Ngư, Ama Ngư anŭn lĕ jing ñu ƀu djơ̆ sĭt nik kơ adơi ayŏng Siu Thuan ôh. Ñu anŭn lĕ ƀing công an huyện Phú Thiện, công an huyện Phú Thiện, Jrai. Yua tui anŭn mơ̆n ñu hơtŏh hơtăm kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀing kơ mă bruă hơkrŭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ƀing đaŏ Ơi Adai kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga anŭn lu biă mă lah. Tăm Jrai gơmơi, tăm pah kơ gơmơi, yua anŭn kâo pơhiăp găng lah. Biă dah tơduă Jrai ta, kâo ƀu kiăng hiăp găng ôh. Kâo hmâo hil kơ ƀing ih. Kâo kăn hil Yuan lĕ mơ̆n. Samơ̆ kâo ƀu tŭ ư kơnuk kơna kơ ƀing ñu ngă, mă lŏn tơnah čuah rơga kâo. Tơdah ƀing ih thâo hluh, Yuan ƀu hmâo mă ôh anih hmua hơđang kơ ƀing ih. Samơ̆ anih hmua hơđang kâo Yuan mă. Tơdah ƀing ih ka ƀu pap ôh tơlơi truh tơnap, Yuan hmâo taih čăm peng hnua kơ ƀing ih yua đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ kơnung djuai kâo pô, kâo tŭ, tŭ kơ tơlơi anŭn, yua anŭn kâo tui laĭ. Tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh kơ tơlơi anŭn, samơ̆ brơi ƀing ih mă bruă kơ ƀing ih bĕ. Mă bĕ bruă kơ ƀing ih. Anăm lăng rai ôh kơ tơlơi kâo pơhiăp. Kâo pơhiăp anai anŭn lĕ, mơi kiăng ba nao kơ tơlơi rơđah pơngač kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ih dŏ lăng pơ anăp adih. Čar Việt Nam či hmâo tơlơi truh prŏng dơ̆ng. Kâo laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ih. Ơi Adai brơi ƀu djơ̆ mơi ôh hmâo tơlơi tui. Ơi Adai laĭ ƀu djơ̆ mơi ôh hmâo tơlơi tui pơ anăp adih. Samơ̆ ƀing ih ană Jrai ƀai. Kah hăng ană neh kâo laĭ, ană neh kâo, ană neh kâo laĭ, kah kuang kuang ta dŏ amăng păn eng, amăng sơlip. Ta ƀu thâo ƀai pho ôh. Ƀing ih mơ̆ tơdah anŭn hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo, tơlơi Ăt thâo hluh. Tơdah ƀing ih tơlơi hmâo tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi ƀing ih mă bruă nhà nước chính quyền prŏng biă yơh. Ƀu hmâo Yuan ôh git gai kơ ƀing ih. Samơ̆ ră anai ƀing ih jĕ anŭn nao hmua anai anŭn. Tơma ƀing ih mă grak, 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 grak kar hăng hơget đôč. Ƀing ih pơmĭn lăng tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Ră anai hơget ta ƀơ̆ng. Pơgê hiư̆m pă ta hơdip. Biă dah anŭn pơ anăp dih hơget ta ngă. Ƀing ih laĭ ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n, ƀing ih laĭ kơ ih kiaŏ tui Khua Yang Yêsu mơ̆n. Samơ̆ tơlơi pơhiăp kơ ih ƀu djơ̆ ôh. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai ñu pơtô brơi kơ ƀing ih lăng tơlơi soh kơ arăng. Kâo hmâo lăng tơlơi soh kơ ƀing ih ôh. Samơ̆ ƀing ih lăng tơlơi soh kơ kâo. Yua hiư̆m pă lĕ. Kâo ƀu đăm eng lĕ kâo ngă klĕ pơlah. Kâo đang đĭ pơlah. Tui anŭn mơ̆n. Nè. Tơdah pô hlơi ka ƀu thâo hluh ôh. Anŭn anai. Hră Ơi Adai anai. Anai Abraham. Nè. Hiư̆m pă Ơi Adai brơi Abraham. Čih pŏk hră tal blung. Laih anŭn, Ơi Adai ñu čih brơi kơ ƀing lŏm ta anai hră hăng tơlơi Mi. Akŏ ñu laĭ anŭn Bedtime Bible Stories. Nè. Anai jing hlâo hloh ta pĭt, ta đŏk boh hră kơ Ơi Adai. Hlâo hloh ta nao pă, ta đŏk boh hră kơ Ơi Adai. Ơi Adai hmâo tơlơi tui, Ơi Adai pioh ƀing ding kơna kơ gơñu. Samơ̆ ră anai kâo laĭ glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ƀing ih pơmĭn, ƀing ih laĭ, yua hơget kơ ƀing ih kơñăp găng glaĭ kơ kơnuk kơna. Yua hơget amăng hră Ơi Adai ñu pơtô brơi kơ ƀing ih. Samơ̆ kâo kiăng tơña glaĭ kơ ƀing ih tui anai. Rơnŭk Nôa anai. Noah build the ark. Nôa pơkra gong pan. Samơ̆ hiư̆m pă Ơi Adai pơrai kơ ană plơi rơnŭk Nôa anŭn djai amăng ia lip, ƀing ih laĭ brơi kâo, tơdah ƀing tơlơi thâo hluh ƀing ih. Ih anăm laĭ Ơi Adai lĕ ƀu hmâo tơlơi hil nik. Ƀing ih anăm laĭ lĕ Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pơdjai ană mơnuih. Yua dah Ơi Adai pơhrưh ană mơnuih ñu kiăng tơlơi hiam, tơlơi klă, hmư̆ gưt kơ tơlơi pơhiăp kơ ñu. Samơ̆ ană mơnuih ta ƀu kiăng ôh. Tui anŭn mơ̆n Ơi Adai ñu pơrai kơ tơlơi hơdip anŭn. Ƀu djơ̆ tơlơi pơrai anŭn kơ tơlơi ƀu djơ̆, tơlơi djơ̆. Mơnuih ƀai ñu ngă soh sat, rơgao kơ tơlơi phiăn kơ Ơi Adai, laih anŭn ƀu hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, laih ƀu djơ̆ hơdră kơ Ơi Adai ñu kiăng, hil ča, hil čăt, laih anŭn Ơi Adai či pơrai. Hrup anŭn mơ̆n ƀing ih pơmĭn lĕ kơ ƀing ih djơ̆. Ƀing ih laĭ anŭn, ô, ơi anai đaŏ kơ Ơi Adai, laih hiăp tă, hiăp tăn, laih anŭn djơ̆ mơ̆n đaŏ Ơi Adai. Ƀing ih hmâo amăng kia, hmâo tơlơi pơmĭn, laih hmâo mơta, hmâo bah. Ih lăng boh hră Ơi Adai kơ hŏ. Ƀing ih ƀu lăng boh hră Ơi Adai ôh. Hiư̆m kơ ta thâo. Tŏ jơnum mơ̆n nao pơ sang jơnum, ô, haleluya, amen. Pĭt mơta iâu laĭ, laih haleluya, amen. Đôč đôč ñu amen, hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Amen, ih thâo mơ̆ amen, anŏ pơjưh dŭm tơlơi arăng pơhiăp. Ih tŏ ư mơ̆n anŏ tơlơi arăng pơhiăp. Ta nao sang jơnum, ta djă boh hră Ơi Adai, ta đŏk. Hơget črăn, hơget jơlan Ơi Adai pơtô brơi kơ ƀing ta. Hrup anŭn, ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ta laĭ hơget ôh. Anai, mơ̆ng rơnŭk Abraham. Nè. Mơ̆ng čơtal blung Ơi Adai ñu pơhrưh jing lŏn tơnah. Tơl rơnŭk kơ Khua Yang Yêsu ană Ơi Adai pô trŭn ƀơi lŏn tơnah laih djai ƀơi kyâo pơkăl brơi kơ ană mơnuih kơ ƀing ta. Hiư̆m pă kơ tơlơi truh anŭn. Samơ̆ amăng kơplah mông Ơi Adai khăp ană mơnuih. Khăp ƀing ding kơna ñu. Ih lăng. Dawid, ih ƀuh mơ̆ Dawid. Hiư̆m pă lĕ, Dawid lĕ. Tơdah dŭm čô ană mơnuih kơ ƀing ta ră ruai. Ô, ih anăm hiăp găng glaĭ ôh hŏ. Ƀing gơñu pô anai pô adih. Dawid čŏng kuai Gôliat, nè. Čŏng kuai Gôliat, čŏng kuai, thâo mơ̆ čŏng kuai. Trọi kuai Gôliat. Mơ̆ng pă brơi, mơ̆ng Ơi Adai hmâo tơlơi tui. Ƀing thâo mơ̆. Tơdah ƀing ih laĭ, ô, anăm hiăp găng glaĭ, ô, ƀing ñu hiăp ča, kơ ih hiăp tŏh amĭ ama ih. Samơ̆ sa blư̆ ta anăm eng, dua blư̆, klâo blư̆, pă blư̆. Ơi Adai lĕ ta ăt kơdŏng glaĭ mơ̆n. Yang sat či mă kơ ih, yang sat či yua kơ ih, ih kơdŏng glaĭ kơ tơlơi anŭn kơ. Yua hơget ih ƀu kơdŏng glaĭ. Kơnuk kơna kiăng kơ ih đaŏ, kơkuh kơ ñu ih kơkuh mơ̆n. Ô, kâo kơkuh kơnuk kơna Việt Nam, ô, kơkuh kơnuk kơna Việt Nam. Ih kơkuh mơ̆, ih đaŏ hơget Ơi Adai rŏng. Amăng hră Ơi Adai ñu ƀu hmâo kiăng ôh kơkuh kơ kơnuk kơna Việt Nam. Amăng hră Ơi Adai ñu ƀu hmâo kiăng kơkuh ôh rup drah. Amăng hră Ơi Adai ñu ƀu kiăng ôh Kiaŏ tui tơlơi pơhiăp yang sat. Brơi ƀing ih thâo hluh kơ tơlơi anŭn. Ƀing anŭn pơmĭn anŭn lĕ kơ ƀing ih. Ô, kâo anai ak kơ kâo hmâo hơtŏh tăm kơ Yuan, kâo hmâo ngă hơget ôh. Kâo anai jing sa mơnuih djơ̆, mơnuih hiam. Ƀing tơpul Đêga hiăp sat ƀrưh, đaŏ khủng bố, đaŏ phản động. Kơ tơlơi anŭn lĕ tơlơi ih ƀu thâo hluh. Phản động anai hơget lĕ? Khủng bố mơ̆n hơget lĕ? Đaŏ kah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, mơi đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ Hội Thánh Tin Lành Đêga. Hội Thánh Tin Lành Đêga, tức là nhà thờ, là những người Đêga, người Ba Na, người Sa Đăng, người Sa Tiên, người Gia Rai, người Ka Ho. Mơi ƀu djơ̆ lĕ đaŏ glaĭ kơ mơi pô ôh, mơi đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ anih jơnum kơ mơi pô. Pơ Việt Nam, Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Djơ̆ mơ̆ gih đaŏ, djơ̆ mơ̆ gih đaŏ anai Việt Nam. Biă mă mơ̆ng anŭn gih đaŏ Việt Nam mơ̆n. Việt Nam brơi hơdră gih, hrơi anai kơkuh, hrơi anai kơkuh, hrơi anai kơkuh, hrơi anai kơkuh. Samơ̆ gih ƀu kiaŏ tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ôh. Tơlơi phiăn Ơi Adai mlam anai. Anai. Holy Bible. Anai. Gih kiaŏ tui săp hră kơ hŏ. Gih nao jơnum tŏ nao mă. Haleluya. Djơ̆ mơ̆n. Laih anŭn să lĕ, kơnh nao pơ anai nao ký kết hă? Nao ký kết. Gih đaŏ kơ mơi hă? Gih ngă tui anai hă? Hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ? Tơlơi đaŏ, kâo laĭ ƀơi gih. Arăng hmâo kah kơnung pha djuai ôh. Đaŏ anŭn tŏ, đaŏ anŭn tŏ, đaŏ anŭn tŏ, brơi arăng đaŏ. Ƀu djơ̆ ta ôh kơ tal hal lĕ Hội Thánh Tin Lành Đêga lĕ đaŏ khủng bố, đaŏ phản động, laih anŭn blư̆ kơnuk kơna, laih kiăng đaŏ yua kơ lŏn čar. Hlơi pơtô kơ ƀing ih? Tơlơi rơgơi mơ̆ng pă? Quốc tế bĕ, ñu ăt tŏ ư đôč kơ tơlơi đaŏ anŭn. Pơ ƀing ih, arăng lĕ freedom, Mi lĕ freedom. Ta lĕ anŭn, Yuan lĕ tự do, tự do tôn giáo. Biă dah ih kơkuh yang yep, ih kơkuh yang ia, ih kơkuh anŭn. Lŏm ta črăn ih kơkuh. Samơ̆ arăng ăt tŏ ư sôsel. Arăng lĕ quyền tự do con người. Ƀu djơ̆ ôh ta pơgŏ, ta bắt buộc, ta tŭ juă arăng, ta hiăp kiăng ba nao pơ anai ba nao pơ adih. Tơma lu mơnuih pơmĭn. Ană ƀôn sang ta dŏ pơ čar Việt Nam, Jrai, Rơđê, Kơho, Sơdang, Stiêng. Ƀing ih hil tơmăn kơ kâo, ƀing ih ngă hơget tơmăn, kâo ƀu ngă, ƀu mĭn ôh kơ tơlơi anŭn. Biă dah kâo ƀu năm añ lĕ kâo dưi hiăp lĕ kơ ƀing ih. Ƀing ih ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Lu ƀing mơnuih mă bruă kiăng rơngai glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Djăm ta. Ƀing ih ka ƀu thâo hluh ôh. Ƀing ih hiăp sat kơ, ƀing ih hiăp hơtŏh kơ, ƀing ih hiăp djraĭ kơ, ƀing ih ngă lŏm ta kiăng pơčur pran jua kơ. Kơ ƀu năm añ kơ hiăp glaĭ pơlah. Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta kơdŏng glaĭ tơlơi sat ƀai. Tơdah ƀing ih ƀu kơdŏng kơ tơlơi sat ƀai, hiư̆m pă kơ tơlơi đaŏ ƀing ih jing? Hrup anŭn mơ̆n. Lu mơnuih Jrai ta lĕ, tơlơi đaŏ kơ mơi, tơlơi đaŏ sĭt, tơlơi đaŏ klă, tơlơi đaŏ hiam. Mơi tui kơnuk kơna. Mơi kơkuh rup rah lĕ tơlơi đaŏ hiam, samơ̆ ƀu hmâo. Ayŏng adơi. Ơi Adai kiăng kơ ta đaŏ kơ gơñu, ƀu djơ̆ kơkuh kơ kơnuk kơna ôh. Ơi Adai kiăng kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ gơñu, laih anŭn kiaŏ tui tơlơi phiăn kơnuk kơna, samơ̆ ta ƀu hmâo kơkuh kơ gơñu. Hrup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Ta jing sa čô ană mơnuih. Tơdah kơ tơlơi kâo pơhiăp anai ƀing ih lĕ kơdŏng kơnuk kơna. Kâo lăng hăng dŭm tơlơi kơnuk kơna Việt Nam ñu ngă. Ƀu djơ̆ ôh. Hơget lĕ tơlơi anŭn, ba anŭn tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ Ơi Adai, ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ ană mơnuih ôh. Samơ̆ ñu lĕ kơ ƀing ta đaŏ phản động, đaŏ khủng bố, đaŏ Đêga lĕ chống chính quyền nhà nước Việt Nam. Tui kâo pơmĭn tui anai met wa ayŏng amai adơi. Ƀing ih thâo hluh. Tơdah akŏ glô kơ ƀing ih hiam, tơdah amăng kia kơ ih prŏng, amăng bah kơ ƀing ih tơlơi ruah tơlơi pơhiăp. Hơget kâo pơhiăp tui anŭn, kâo kiăng kơ ƀing ih hmư̆. Kâo sa čô ană mơnuih, ih sa čô ană mơnuih mơ̆n. Ƀu djơ̆ kâo lĕ anŭn kâo glông, laih anŭn kâo rơgơi, kâo kơhnâo ôh. Kâo kiăng kơ ƀing ta hmư̆ hrŏm hơbĭt, laih anŭn lăng kơñĕm glaĭ kơ ƀing ta hrŏm hơbĭt. Ta ƀuh đưm đă ră hlâo adih rơnŭk pơtao ta. Dŭm pluh čô rơnŭk pơtao, yua dah kâo ƀu kiăng ră ruai kơ tơlơi anŭn. Kâo pas, kâo brơi ñu pioh jai pơkŏn. Laih ƀing Việt Nam ñu nao plư. Ñu kiăng lŏm ta, ñu kiăng pơdjai lui. Laih truh rơnŭk. Kơ lă, rơnŭk Prăng git gai kơ ta pô. Laih anŭn Yuan nao plư, laih anŭn pơdjai mơ̆n. Laih truh kơ rơnŭk ƀing hơkrŭ, Yuan nao plư, Yuan pơdjai mơ̆n. Truh rơnŭk ană Đêga đaŏ Ơi Adai, Yuan nao plư, Yuan pơdjai mơ̆n. Laih truh kơ ta ră anai. Lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Lŏn ia kơ ƀing ta. Ñu mă abih laih, ñu pơrai abih laih. Taih čăm peng nua krư̆ kơđăl mơ̆ng sang nua, sang krư̆. Hơget ta ngă soh? Ơi Adai ñu laĭ ta ƀu hmâo ngă soh ôh, ta dưi kơdơ̆ng. Djơ̆ mă Dawid. Dawid ta brơi Gôliat pơdjai ñu. Kâo tơña kơ ƀing gih. Hlơi hrăm mục sư? Hlơi hrăm khua pơtô pioh? Djơ̆ mă Dawid laih anŭn brơi Gôliat pơdjai, Ơi Adai brơi mă? Ơi Adai ƀu brơi ôh. Pơ Nôa, pơ Samsôn, pơ Samuel, pơ Daniel, pơ Yôsuê, lu phung djuai ania, laih anŭn ƀing kơnung djuai, laih anŭn Ơi Adai hmâo ruah kơ ƀing. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai, ta đaŏ, ta khŏm ƀuh jơlan tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ôh ta đaŏ kơ Ơi Adai, laih anŭn kiăng hiăp laĭ ôh ƀing Đêga phản động, ôh Đêga lĕ khủng bố, ôh Đêga lĕ ngă tui anai ngă tui adih. Laih tui anŭn mơ̆n kâo laĭ hơmeng kơ hơmeng anai. Ăt lu mơ̆n kơ tơlơi pơčah kâo ƀuh amăng Facebook. Laih anŭn kâo post ƀing pơkŏn. Samơ̆ ñu nao wă mă ƀing ñu. Ñu nao thâo kơ lĕ hơnă. Djă mă wăng ñu, jĕ mă mrŏk kơphê ñu, brơi phê, pĕ phê anai sĭ. Pơ ta ƀu thâo anŭn hơget lĕ ta ngă tơlơi hmâo tơlơi kơnâo. Ta ƀu rơđah anŭn hơget lĕ ta ngă mă tơlơi thâo hluh lĕ. Yuan hăng ƀing gih kâo laĭ. Ñu phara phara. Yuan lĕ mơ̆ng ñu rơmơ̆n pa ñu rơkâo duah đăk dan mơ̆ng ƀing ih. Tơdah ñu djru ƀing ih lu tŭ mơ̆n, ñu dŏ lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ih. Ñu pơdjai ơi yă kơ ƀing ih, ơi yă kơ ƀing ih ngă cách mạng, ơi yă kơ ƀing ih ngă hlŭn ană kơ ƀing ñu, blah brơi ƀing ñu, djai brơi ƀing ñu, samơ̆ đŭt nŭt ñu mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ih. Pơ lĕ ƀing ih lĕ, ƀing ih Yuan lăng ih hmâo giá trị mơ̆n. Tui kâo hmâo giá trị ôh, kâo hrăm hră anŭn hmâo giá trị ôh ƀing ñu, ñu iâu kơ đồng bào dân tộc thiểu số lah. Pơ kơ ƀing ih hă? Ƀing ih yua kơ tơlơi lu lut kiăng pơdjơ̆ tơdruă kơ ƀing ta. Yua kơ tơlơi rŭng răng pơ Bắc tih kiăng pơdjơ̆ tơdruă kơ ƀing ta. Hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta? Ih hmâo braih kuai, ih pơyơr wơ̆t kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, đa đa rơmơ̆n pa, đa tia ơ, đa đa hmâo sa wă hmâo ñăm ƀơ̆ng. Pơ yua hơget ih nao dŏ lăng đôč lĕ? Pơ lĕ phung djuai yŭ nao ania ƀing pơkŏn pơkŏn lĕ ih hơ̆k kơdơ̆k, ih mơak. Samơ̆ tơl ƀing phung djuai ania, amĭ ama ơi yă ih kơnung djuai djai kơ anŭn. Ih iâu mơ̆ lah phung djuai ania kơ ih pô ah? Ih iâu mơ̆ lah ƀing phung djuai ania nao plơi pla kơ ih nao mơyŭt mơyŭk ah? Samơ̆ tơlơi anŭn kơ ih ka ƀu thâo hluh lĕ mơ̆n. Ih bơm hil, bơm pơčah, hơget tơlơi tŭ yua pơčah kơ ƀing ta? Tui anŭn mơ̆n, ƀing ih dŏ hơdip, dŏ hơdip mơak, đaŏ Ơi Adai lĕ đaŏ klă. Ơi Adai ñu hmâo pơtô kơ ƀing ih lăng tơlơi soh arăng. Kâo hmâo lăng tơlơi soh kơ ƀing ih. Yua dah ƀing ih lăng tơlơi soh kâo, kâo khŏm laĭ glaĭ pơlah. Yuan laĭ có qua phải có lại. Người nào hỏi tôi phải đáp lại. Hrup anŭn. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi ƀing ih ngă, lĕ ƀing ih laĭ djơ̆. Ƀing ih ñik ñak kơ kâo, hiăp sat kơ phung djuai ania, hiăp sat kơ ƀing phung hơkrŭ, hiăp sat ƀing kơ đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam. Ƀing ih pơmĭn lĕ, ƀing ih pơmĭn lĕ. Hơnai ƀing ih dŏ hnŭn, kơ dih dŏ hnŭn. Pơ anăp dih hmâo tơlơi pơplih. Biă dah tơlơi răm rai pơ čar Việt Nam, anŭn lĕ mơ̆ng Ơi Adai. Ƀu djơ̆ mơ̆ng kơmơi pô, kăn ƀu djơ̆ mơ̆ng kơ ƀing ih pô lĕ mơ̆n. Mah ƀing ih ur hia, ƀing ih găn Ơi Adai ƀu năm ôh. Mah ƀing ih hil đet, ƀing ih hơtăm pah, ih găn Ơi Adai ƀu năm ôh. Ơi Adai hmâo tơlơi dưi abih bang. Ơi Adai hmâo tơlơi dưi git gai lŏn tơnah, djăp tar ƀar lŏn tơnah anai. Ơi Adai kiăng pơrăm pơrai lĕ Ơi Adai či tơlơi truh. Ơi Adai kiăng tơlơi rơnŭk rơnua lĕ Ơi Adai či wai lăng. Ƀu djơ̆ ôh kơ ta pô lĕ pơmĭn glaĭ tơlơi hơdip kơ ta pô. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta lĕ anŭn hrup hăng djơ̆ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai lĕ djơ̆ tơlơi Ơi Adai. Tơdah ƀing ta pơmĭn lĕ anŭn, Ơi Adai, kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ta khŏm đŏk hră. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, kâo ngă tui Khua Yang Yêsu. Tơdah ta ngă tui Khua Yang Yêsu, ta anăm lăng ôh kơ tơlơi soh arăng. Tơdah ta đaŏ Yang Bơngăt Hiam, ta mă tơlơi hiam ta hiăp. Ƀu djơ̆ ôh ta hiăp tơlơi sat. Ơi Adai pơtă kơ ƀing ta. Ta ngă tơlơi hiam, ta jing hlŭn Yang Hiam. Hlŭn Yang Hiam, hlŭn Ơi Adai. Hlŭn Ơi Adai anŭn hơget lĕ, tơlơi pia anŭn lĕ. Ta nao pơhiăp kơ dŭm tơlơi hiam mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ta mă tơlơi boh hră kơ Ơi Adai, ta ră ruai tơlơi pơthâo hiam kơ Ơi Adai, djăp anih anŏ. Laih ngă hiam, ngă klă. Anŭn tơlơi nao yom kơ ƀing ta. Tơdah ta hiăp tơlơi sat, hiư̆m pă lĕ, ta kiaŏ tui yang sat anŭn. Hrup anŭn mơ̆n kâo ƀuh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta đơđa ñu hiăp sat. Ƀu djơ̆ kiaŏ tui yang hiam ôh. Amăng bah đôč lĕ Ơi Adai. Samơ̆ pran jua yang sat. Laih anŭn akŏ triu. Ku lĕ ku bê. Met wa amai adơi. Anŭn akŏ, akŏ bê ku triu. Hrup anŭn met wa amai adơi. Tơlơi kâo ƀuh. Ƀu djơ̆ kâo hil hơget kơ ƀing ih ôh. Ƀing ih lĕ jing sa čô ană mơnuih, kâo sa čô ană mơnuih mơ̆n, biă dah anŭn kâo ră ruai kiăng, kâo hiăp kơtang biă, kâo ră blang biă, tơdăp biă amăng pran jua kơ ƀing ih, kâo kiăng ƀing ih thâo hluh. Yua dah anŭn lơi wĕ Yuan hil nač kơ ƀing ta. Ta dơ̆ng yơh hil nač kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ta hil Yuan ôh, ta hmâo hil kơ Yuan. Ƀing gơ̆ anŭn, ƀing Yuan anŭn bruă kơ puih ƀơ̆ng lĕ ai gơ̆. Bruă kơ ngă hơget lĕ bruă gơ̆. Ta lĕ puih ƀơ̆ng lĕ tơdah ta thâo hluh lĕ. Phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn, ta kơ ngă ta. Ƀing ih kơ hmâo tơlơi kơhnâo lĕ ƀing ih kơ ngă ƀing ih. Ƀing ih djru ană ƀôn sang ta hiam mơ̆n, ƀing ih ƀu djru ană ƀôn sang ta hiam mơ̆n. Tơdah ih djru ană arăng pơkŏn hiam mơ̆n, bruă anŭn bruă kơ ta pô. Pô hlơi đang hiam, pô hlơi đang sat, ih thâo hluh mơ̆ng hră Ơi Adai ñu laĭ. Pô ƀai, sai, pơjeh, mơnơ̆ng hơget pô anŭn ñu či yuă kuă mă kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ ôh pô anŭn sai pơjeh anŭn lĕ, lĕ ta tơ̆ng anŭn yuă kuă mă kơ ta pô. Hiư̆m pă kâo pơmĭn. Lu mơnuih ană Jrai lĕ, lĕ đaŏ Ơi Adai, lĕ đaŏ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai. Đŭt nuč ñu ƀu thâo tơlơi thâo hluh ôh. Mơ̆ng čar Việt Nam truh pơ čar Thái, truh pơ čar Mi, lĕ truh čar pơkŏn pơkŏn. Ƀing ta pơmĭn thâo hluh pơhiăp kơ Ơi Adai. Ih sai anŏ sat, ih hơpuă mă anŏ sat. Ih sai anŏ hiam, ih hơpuă mă anŏ hiam. Hrup anŭn met wa amai adơi. Ƀu djơ̆ ôh, pô dih sai anŏ sat, ih nao hơpuă mă anŏ ih. Ih kơ thâo djơ̆, arăng tui arăng laĭ ih. Ih hmâo quyền ôh, Yuan pia. Ih hmâo quyền ôh. Hơget lĕ ih hmâo quyền. Arăng sai anŏ hiam, arăng hơpuă mă kơ arăng. Ih sai anŏ hiam, ih hơpuă mă kơ ih pô. Arăng sai anŏ hiam, ih nao mă mă anŏ kơ arăng. Kâo tơña kơ ƀing ih. Amăng plơi pla kơ ih, pla tiu, pla phe. Hiam ih nao pĕ mă ƀing ih. Biă dah anŭn ană plơi pla ih, pla tiu, pla phe, djai, ih nao tŭ mă tơlơi anŭn kơ ƀing ih. Ƀu hmâo lah. Ih thâo hluh yơh, kâo nao tơlơi ră ruai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta đŏk boh hră kơ Ơi Adai. Biă dah kâo soh, kâo hiăp ča, kâo hiăp sat. Kâo tŭ mă tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, laih anŭn Ơi Adai ñu či phat kơđi kâo, ƀu djơ̆ phat kơđi kơ ƀing ih ôh. Tơdah ƀing ih hiăp sat kơ arăng, hiăp răm kơ arăng, Ơi Adai phat kơđi kơ ƀing ih, ƀu djơ̆ phat kơđi kâo ôh. Hrup anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Đaŏ Ơi Adai mơ̆n, đaŏ Ơi Adai mơ̆n, lĕ đaŏ Ơi Adai mơ̆n, lĕ ka ƀu thâo hluh kơ luật Ơi Adai. Hiư̆m pă anŭn. Laih anŭn hrăm mơ̆ng tơlơi hiam klă mơ̆ng kơnuk kơna Việt Nam mơ̆n. Lĕ đaŏ Ơi Adai mơ̆n, lĕ ka ƀu thâo sŭ tơña mơ̆n. Hiư̆m pă anŭn kâo pơmĭn anŭn. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng tơña kơ abih bang lĕ pô hlơi hiăp sat kơ kâo. Ƀing ih đaŏ ya ƀôdah ƀing ih đaŏ biă mă. Ƀing ih tui arăng đôč hă, ƀôdah lĕ anŭn ƀing ih nao kiaŏ tui đaŏ nao mơ̆ng Ơi Adai ñu ruah. Tơdah mơ̆ng Ơi Adai ñu ruah, ta thâo hluh, anŏ djơ̆, anŏ hiam, anŏ rơđah, anŏ kơnăm mơmŏt. Tơdah lĕ anŭn ta đaŏ Ơi Adai anŭn lĕ, lĕ ta ƀu thâo hluh kơ tơlơi anŭn. Hiam hloh anŭn pap ñai. Hrăm glaĭ bĕ, kiăng rơđah hloh tơ̆. Ƀing ta dŏ ƀơi tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Anăm ôh ngă dua Jrai ta grăk, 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 grăk. Ta thâo phe pho, ta ngă lĕ thâo mơ̆n. Ta hmâo tơlơi hơget ôh lĕ hmâo mơ̆n. Dah lĕ anŭn ƀing ih tui djru arăng anŭn dŏ. Ƀing čar Thái, kâo laĭ biă mă ƀing čar Thái. Ia lip, nhà nước ñu pơkra ñu hmâo iâu yua anai, iâu yua adih ôh. Ƀu hmâo yua blŏng blah, ƀu hmâo ngă hơget ôh. Nhà nước ñu pô, nhà nước ñu rơgơi. Nhà nước ñu kơnâo. Ñu hmâo ngă hơget ôh lah. Ñu djă deh por ñu, ñu djă sŏng ñu, ñu djă anŏ gơnam hơget brơi kơ ană ƀôn sang laih pơdŭ ba anŏ anih ƀai ñu mơak. Laih tui anŭn arăng. Laih anŭn pơtao ñu thâo khăp mơ̆ ană ƀôn sang, chính phủ ñu thâo khăp mơ̆ prăk kăk arăng brơi. Ta anai tui kâo pô anai, mơnuih Jrai ƀai dŏ ƀơi anih anŏk anai, hră pă hmâo hmâo, prăk kăk hmâo hmâo. Ƀai jai kâo lăng pơ čar Việt Nam, čar Việt Nam ƀrưh. Gơ̆ ƀrưh, gơ̆ tŭ tơlơi anŏ ƀrưh gơ̆ pơlah. Tơdah gơ̆ hiam, gơ̆ tŭ tơlơi hiam. Yua hơget lĕ tơlơi anŭn. Gơ̆ dŏ pơ čar ta, nao pơ Tây Nguyên ta. Anai gơ̆ păt plĕ djru gơ̆ ană ƀôn sang gơ̆ pơ Bắc pơlah. Gơ̆ ƀuh mơ̆ng pă lĕ Yuan lĕ, Yuan mơ̆ng Bắc lĕ Yuan, Yuan tơ Yuan mơ̆ng ană Tây Nguyên kơ ƀing ta. Samơ̆ tơlơi anŭn mơ̆n gih ƀu thâo, gih Jrai ƀai. Gih ngă pă tơm ngă pă hlel, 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 tơm ngă pă tơm kiăng mă. Krak, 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 tơm. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn lĕ. Ta ană ƀôn sang. Nang blung ta khăp bĕ sang anŏ ta, khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Thâo lăng čŭ, čŭ kơnăl laih anŭn thâo hrăm tơlơi rơđah. Mơ̆ng đơđa gơ̆ thâo yua pơhiăp, đơđa gơ̆ thâo yua tui anai tui adih. Tơdah ta ngă tui, ngă tui, tơdah ta ƀu ngă tui anŭn lui, ñăt kret. Tơdah ta thâo hrăm hră, ta rơgơi mă bruă bác sĩ, thâo mă bruă ană y sĩ, thâo mă bruă ană công ty, thâo giám đốc, thâo hơget thâo. Tơdah ta hmâo prăk, ta djru kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ană kơnuk kơna Yuan pŏk tơlơi tơnap tap, tơdah ta dưi djru lĕ djru, tơdah ta ƀu dưi djru lĕ iăt. Hrup anŭn, tơdah arăng đăng čŭ sat thâo bruă arăng, bruă hơget arăng ngă anŭn ai arăng. Ƀu djơ̆ ôh ta. Ta ƀu hmâo ană pơyơr tơlơi hơdip kơ ta brơi kơ arăng ôh. Tơdah kơ ta thâo anŭn, ƀing ih lĕ đaŏ Khua Yang Yêsu, đaŏ Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu djai ƀơi kơyâo pơkăl ih dưi ngă. Samơ̆ kâo pô, kâo aka ƀu dưi ôh. Pơ lĕ Khua Yang Yêsu ñu kiăng kơ ƀing ih pơyơr abih dram gơnam kơ ƀing ih hmâo brơi kơ mơnuih ƀun rin, ƀing ih ngă yơh. Ƀing ih aka ƀu kŏn ngă lĕ mă. Ƀing ih anăm mă ôh tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai lĕ ñik ñak kơ phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta dŏ pơ Mi, dŏ pơ Prăng, dŏ pơ pă, pơ pă. Ƀing ih dŏ pơ čar Việt Nam, ƀing ih klŭm băn anai, ƀu djơ̆ rơđah ôh. Tơdah ih pŏk băn ih mơ̆ng kŏ ih ƀuh tơlơi rơđah. Ih ñik ñak phung djuai ania, ih ñik ñak pô pơkŏn, ih ñik ñak pô anai pô adih. Djơ̆ mă tơlơi hiam klă mă. Mơ̆ng pă boh hră Ơi Adai ñu pơtô kơ ƀing ih. Ih pŏk brơi mơ̆ng boh hră, trôm hră kơ Ơi Adai. Boh hră kơ Ơi Adai ñu pơtă brơi kơ ƀing ta. Hlâo hloh gih mă mơnuih mơ̆ng mơta gih. Mă mơnuih ayŏng mơta ayŏng adơi kơ ƀing ih. Mă bĕ mơnuih mơ̆ng mơta kơ ƀing ih hlâo. Tơdah mă hơget tơlơi pia kơ ƀing ta čơmơ̆. Ñu laĭ. Hiư̆m pă anŭn. Hlâo hloh gih lăng tơlơi soh ayŏng adơi gih. Gih lăng bĕ tơlơi soh gih pô, hlâo hloh gih lăng tơlơi soh ayŏng adơi. Boh hră kơ Ơi Adai ñu čih pioh anŭn. Ñu kiăng kâo hrăm, laih ñu kiăng kơ ƀing ih ăt hrăm hrup anŭn mơ̆n. Tơdah pô hlơi soh, bruă anŭn lĕ bruă kơ gơ̆ pô. Djơ̆ mă, hrup anŭn mơ̆n tơlơi đăng, ƀiădah anŭn tơlơi čih pioh amăng Facebook kơ kâo. Kâo čih pioh, kâo đăng bai, kâo kiăng kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh. Pô hlơi kơ thâo hluh lĕ kơ hluh, pô hlơi kơ ƀu thâo hluh lui. Ƀu djơ̆ ƀing ih ôh ñik ñak kơ kâo, ih ñik ñak kơ kâo. Ƀing ih yơh lăng tơlơi soh kơ kâo anŭn. Ƀu djơ̆ kâo lăng tơlơi soh kơ ƀing ih. Ƀing ih thâo hluh mơ̆n kơ tơlơi kâo pơhiăp. Ƀing ih thâo wă mơ̆n tơlơi Jrai kơ ƀing ta. Ƀing ih thâo hluh mơ̆n kơ tơlơi anŭn ƀing mai tơkeng lĕ ih. Samơ̆ hrup anŭn ƀing ih kâo čang rơmang kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Lu mơnuih ñik ñak kơ gơmơi đơđa lĕ tui anai đơđa lĕ tui adih. Lĕ hmâo prăk djru wĕ arăng pô anai pô adih. Laih anŭn tŭ tơlơi tơnap tap, laih dah anŭn lăn ia lip. Ia lip, ia lip mơ̆ng Ơi Adai, ƀu djơ̆ ia lip mơ̆ng ană mơnuih ôh. Tơdah ƀing ih hmâo prăk ƀing ih djru, tơdah ƀing ih hmâo tơlơi dram gơnam ƀu hmâo sĭ lŏn ƀing ih brơi kơ ƀing ñu. Bruă anai bruă kơ ih pô. Pơyơr pran jua, pơyơr drơi jăn, pơyơr ană dram gơnam kơ ƀing ih, brơi kơ mơnuih ƀun rin. Hiam yơh anŭn. Bơ kơ ta, bơ kơ kâo, bơ kơ ih. Tơdah lĕ anŭn ih pŏk tơlơi tơnap tap djơ̆ mă, ih ană rơkâo kơ arăng, arăng pha mă kơ ih. Samơ̆ kâo hmâo mơ̆n, ƀiădah amăng plơi pla kơ ih, ih khĭn kâo. Tơ ƀu mơnuih pơkŏn ƀu khĭn ôh pă. Tơdah met wa amai adơi, mông anai kâo pơjưh tơlơi pơhiăp kâo. Tơdah ƀing ih aka thâo hluh, lăng bĕ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai lu. Pơhiăp kơ Ơi Adai, ih khŏm thâo, anŏ sat, anŏ jŭ, anŏ hiam, anŏ klă. Ƀu djơ̆ ôh Ơi Adai kiăng pơtô kơ ih lăng tơlơi soh kơ arăng. Laih anŭn ngă tui anai ngă adih, pran jua ih đet. Anŭn Ơi Adai ñu ƀu kiăng ôh. Tui anŭn met wa amai adơi khăp hơbơi lĕ bơni lu ƀing ih krăp hmư̆, laih čang rơmang, mơnơ̆ng hơget tơlơi đĭ ai kơ ƀing ih, kâo čang rơmang, hăng tơlơi pơmĭn, tơlơi ngă. Laih anŭn hiam klă kơ pơ anăp adih, kiăng djơ̆ tui dơ̆ng, hiam tui dơ̆ng, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Laih anŭn anăm wơr ôh pô pơhiăp Ơi Adai kơ ƀing ih hŏ. Tắt.